Hello, hello. Welcome. Welcome, we cak lor arëët në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Akuɔ̈c kɔc ke de cï bɛ̈n daai, but wɔ bï röt gäm kë cït few seconds, bï naŋ raan bɔ̈, ku na ye raan cï bɛ̈n, ayïn daai, ke wɔ bï ket. Anɔŋ diɛɛr ke rou buk ke ker tënë, buk Nhialic de buk piɔ̈ɔ̈ny. Din tueŋ buk ker, ee din ë duɔ̈ɔ̈r, ë dit 156, yen ke buk ker. Ku na cu ye thöl, ke wɔ bï bɛ ket ë dit 86. So wek, we cak welcome, wek kɔc cï bɛ̈n, ayen, thank you, yïn ca tïŋ, Nhialic kenë yïn. So, ë din aba ker, ku ka, na ye raan nyic yen ka bï ker yadë kenë ɛn, aba ker të cïn music, an kën music akën yök, but aca nhiaar ba ker, ba tom ker abac. An cï röt duɔ̈ɔ̈r naŋ Nestle amääth ba Nhialic abï londa looi. Loku tueŋ ë jam ëlë, Yecu ë anhiaar anyiɛc, yen ë ka cï Baibol lueel, mïthii aye ya kake, aye niɔp ku ye naŋ riɛɛr. Yecu anhiaar, Yecu anhiaar ɛn, Yecu anhiaar, ë Baibol lueel, ë Baibol yen lëk ɛn. Yecu ë anhiaar ë thou, thou bï dhöl de pan nhial liep, wɛ̈k cïn rɛɛc gökdiɛ̈ wak wei, abï mɛnhde cɔk lɔ thïn. Yecu anhiaar, Yecu anhiaar ɛn, Yecu anhiaar, ë Baibol yen lëk ɛn. Yecu ë alut në nhiɛɛr, të ya niɔp ya tuk në bɛ̈ɛ̈c, ë bɛ̈n piny në thööc nɔm nhial, bï bɛ̈n ŋëm në tayan tɔ̈. Yecu anhiaar, Yecu anhiaar ɛn, Yecu anhiaar, ë Baibol yen lëk ɛn. Yecu ë anhiaar ë dhiac, dhiac alɔ̈m në kueer ëbɛ̈n, na bɔ̈ thondiɛ̈ ke anhiaar, ke ler ɛn ɣɔn panden nhial. Yecu anhiaar, Yecu anhiaar, Yecu anhiaar, ë Baibol yen lëk ɛn. Haleluya, haleluya. Wɔ cï Nhialic da cuk piɔ̈ɔ̈ny. Din dɛ buk ker tënë, ë din atɔ̈, anɔŋ music, ku ë dit 87. Na tɔ̈ kenë yïn, ku na nyic yen ke ketku tök, ë din ben wɔ Nhialic da piɔ̈ɔ̈ny, Nhialic aye piɔ̈ɔ̈ny. Ɣɛn ye raan cï nyin cuɔ̈ŋ ŋɔ̈ŋ, ku ya raan cï cɔɔr ëya, ë däŋdiɛn dït adhiac ke tɔ̈. Ɣɛn cï nyɔk aca ya piŋ, nyɔŋ cï nɔŋ në Kalbari, ale wɛn në wɛ̈k apiɛth, ku ka lëu ɣɛn cɔk dɛɛr, ku piɔ̈ndiɛ̈ akɔɔr Yecu. Acuk kɔn në yeköölë, rɛcdïtdiɛ̈ aca bï lueel, ɣɛn cï dak në rɛc alooi, ɣɛn cï nyɔk aca ya piŋ, nyɔŋ cï nɔŋ në Kalbari, ale wɛn në wɛ̈k apiɛth, ku ka lëu ɣɛn cɔk bï rɛɛr, ɣɛn cï ya aluaŋ de rɛɛc, në run juëc cï lëu në kuɛ̈n, ɣɛn cï kööl dɛ kɔn bɛ tiit, ë kööl ban gam, ba Nhialic gam. Ɣɛn cï nyɔk aca ya piŋ, nyɔŋ cï nɔŋ në Kalbari, ale wɛn në wɛ̈k apiɛth, ku ka lëu ɣɛn cɔk bï rɛɛr. Yecu aba miɔɔc, aba dhuɔl apiɔ̈u ëbɛ̈n, ago tiɛɛpdiɛ̈ ku guɔ̈pdiɛ̈ ëbɛ̈n, ago tiɛɛpdiɛ̈ ku guɔ̈pdiɛ̈, athɛɛr ku athɛɛr wadɛ̈. Ɣɛn cï nyɔk aca ya piŋ, nyɔŋ cï nɔŋ në Kalbari, ale wɛn në wɛ̈k apiɛth, ku ka lëu ɣɛn cɔk bï rɛɛr, ku Nhialic ye athiöŋ piɔ̈u, yum de piɔ̈u ëbɛ̈n pan nhial, ku ye ɣɛn bɛ cɔk ye thiäŋ, ë cɔk athiäŋ në nhiɛɛr ëya. Ɣɛn cï nyɔk aca ya piŋ, nyɔŋ cï nɔŋ në Kalbari, ale wɛn në wɛ̈k apiɛth, ku ka lëu ɣɛn cɔk bï rɛɛr. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Nhialicda acuk piɔ̈ɔ̈ny, anɔŋ music kaar ba jäl tääu tënë, bï jäl tɔ̈ in background, dhaman ban jam, ba tääu, ba tääu rot piny maath yadä, can guɔ ke ɣɛn ya piŋ. Ai, ku anɔŋ warning ca ke ya tïŋ yadä, aluel na ca music ca tääu, ku ka cie music du, ke kɔc ke internet aye ŋadi aye ke la pen. Aye message dun ca piööc, kudun ca wɛɛt, ku ka ca tääu Facebook yic, aye ke la pen, aye ke kɔn bɛ la tïŋ. Lek yök yïn cï music tääu, ke ka lui disable bɛ̈i kɔ̈k. So, ca tääu rot piny maath, acän cï bï ya ŋadi, cï bï ya këdït, ku raan nɔŋ music den, ë raan nyiɛi, ku ka cïn këde, but ë Facebook yen ka nɔŋ issue. So, wɔ cï Nhialicda acuk piɔ̈ɔ̈ny, ɛn ë raan jam tënë, an ye cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ku ke ca bɛ̈i yadä, na ye raan jadid, ke wɛ̈t Nhialic, yen ka kaar ba bï share kenë wek. But ke wɔ kën wɛ̈t Nhialic guɔ share, wek kɔc cï bɛ̈n tënë, wɔ bï lɔ̈ŋ ku buk jäl lɔ në wɛ̈tda yic. Gurku wɔ nhïïm piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, në cɔ̈tda nɔŋ yïn Baba Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Nhialic kɔc piɔ̈u, Nhialic de nhiɛɛr, Nhialic mɛn kɔc nhiaar. Yïn cuk dhuɔl lɛɛc Baba, gël cïn wɔ bɛ la gël. ba cä tïŋ ëkööl cït ëkööl Baba. Ku ë nhiëërdu ku ë kacdun de yïpiɔ̈u, yïn Yakoba Nhialicdït. Yïn Yakoba Baba, awundu ë la bɛ̈n bï wɛ̈t ë Nhialic bï ciɛɛr. Thiëc wɔɔk Baba, thiëc ɣɛn ba ke wëlkun kä, ba ke lueel, ba ya microphone-du, ku bï ya wël adöi ku yïn Yakoba Nhialicdït. Thiëc awuutkun piŋ yïn Yakoba Baba, thiëc awuutkun piŋ, liɛpkë piɔ̈ɔ̈th, yen wɔ nyic, yen ke nyic ku yen a nyic ya, yïn Yakoba Nhialic de rɛm. Wɛ̈tdu ë piath, wɛ̈t rɔt piŋ të tɔ̈u yïn kenë wɔɔk. Yen yïn cuk cɔɔl Baba in this gathering. Bless us Baba. Acïn raan lëu bï wɛ̈tdu luɛɛl bï të cïn yïn, yïn Yakoba Nhialic de rɛm. Ka ye ɣëët kenë wɔɔk, ayen wɔɔk ke bɛ̈n yïn nɔm thaa thok ëbɛ̈n, ku ba wɔ kony, ba wɔ kony në keek. Ba wɔ yiën riɛɛr, ba wɔ yiën riɛɛr në ka ye teer kenë wɔɔk, yïn Yakoba Nhialicdït. Ku agoku ciëëi, agoku wëlku ya lueel yadë në riɛɛr Baba të cïn ë riɔ̈ɔ̈c. Yïn Yakoba wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, Baba, ka yï piɔ̈u në ɣɛn päl aa kärɛc ca. Päl aa kärɛc cïn ca ke luɔ̈i yïn, yïn Yakoba Nhialicdït. Kärɛc ca ke luɔ̈i yïn wäär aköl, ku aba ke ŋɛ̈i looi ëkööl ke kuɔ̈c keek Baba. Ye agël, ye agël, ye cä tek në dhil piɛthdu yïn Bɛ̈nydït. Yen a dɔ̈ɔ̈r, ku yen ɛn athiɛɛi, ku yen a nyic Baba. Ba ka ku ya lueel në riɛldu, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Taban, ë cä bɛ lueel ɛn cï rin ca ka lueel, ɛn ayak. Ku na le ku wek, raan cï rɛn, acï lëu bï tɔ̈ tënë ye köölë, ku bï wɛ̈t ë Nhialic lueel, të cïn ë Nhialic, yen ye piɔ̈u kac në wɔɔk, ku cïn ë Nhialic, yen ye wɔ kony. Otherwise, aya cool luɛl thaa thok ëbɛ̈n, anɔŋ ka ye teer kenë wɔɔk, anɔŋ ka ye ɣëët kenë wɔɔk, ai wɔɔk attack thaa thok ëbɛ̈n, ku kënë acuk tïŋ ɣɔn, acie wɔɔk wɔ pɛ̈i. Ka cï raan acï bï lueel ku lueel aya ke cool ë jam. No, ë cɔk a yï, du tuuc. Du tuuc ɣɔn tɔ̈ Nhialic kenë keek. Aake ye ke attack thaa thok ëbɛ̈n. Aake yen ja aake ɣëët kenë keek. Ku yen ke, ku kɔc aake ɣëët kenë keek. Acïn të piɛth ë cieŋkä, but wɛ̈t de Nhialic yen ka yen wek piŋ thaa thok ëbɛ̈n yen Paul jam an gum ë wɛ̈t de Nhialic. But ke wëlkä, wɔ bɛ̈n, acan ë riɛɛr ë Nhialic, yen ka yen wɔ bɛ̈n. Ku na yoku ke lɛ̈k wek ke wëlkä, ke yak lɔ̈ŋ ë kɔc ke kak Nhialic. Ku duɔ̈kkë keek, duɔ̈kkë ke tɔ̈ɔ̈ni, ku duɔ̈kkë ke jam. Duɔ̈kkë ye lueel wël lueel keek, acie yith. Ku duɔ̈kkë keek ë lɛ̈k wël rac. Cï man adë ke raan lueel kënë, acïn Nhialic tɔ̈ kenë yen. Ke käkä, ai kɔc dhuɔ̈k, duɔ̈kkë kɔc dhuɔ̈k roor. Because acï Nhialic de pan nhial aluel yak lɔ̈ŋ abun. Yak lɔ̈ŋ abun, ku yak lɔ̈ŋ kɔc tɔ̈ bänyic. Because ke kɔckä, ayen jɔk ke ɣet kenë keek. So yak lɔ̈ŋ wɔɔk në thaa thok ëbɛ̈n. Na läŋkë, ke we läŋkë wɔɔk. Na nɔŋ kë ca ŋɛ̈i a piŋ, ku ye ciɛ̈r kë cie kërë Nhialic nɔŋ week, ke we läŋkë ya. Ke we läŋkë, ku bï Nhialic bï we juaar. Can Nhialic yen ke kɔc piööc. Këdɛn yeku looi, ë bu wɛ̈t cï Nhialic cï yiɛ̈n wɔ, cïn wɔ yiɛ̈n nyic yen ka yeku share kenë week. Ku raan bï we jäl yiɛ̈n nyic, ku raan bï piɔ̈th kuɔn waak, ee yen ë Nhialic de pan nhial. So, go ya yïn ku ɣɛn, ai luel abu ya lɔ̈ŋ ë thaa thok ëbɛ̈n. Ku duku röth criticize, pälku criticism, aca raan tïŋ, ke luel wɛ̈t ë Nhialic, ke we yak lɔ̈ŋ yen. Ku yak lɔ̈ŋ dhatu yen, acan bï Nhialic bï wɛ̈tde bï Nhialic bï raan bï ya juak. Ë ye Paul ë ye dɔc lueel ɣɔn. Ye lueel yak lɔ̈ŋ ɣɛn. Ku Paul ë raan ë rëër ëtör. Yen ke gät ke buɔ̈kë, ku ke kɔc thiic aluel yak lɔ̈ŋ ɣɛn. So, wek yadë, we nɔŋ riɛɛr. Nhialic atɔ̈ kenë wek. Yak lɔ̈ŋ wɔɔk, ku bï Nhialic de pan nhial bï wɔɔk ya juak, ku bï ya mat thaa thok ëbɛ̈n. Ee yen, thank you so much, wek kɔc cï bɛ̈n, buŋdɛn ben wɔ piŋ thïn ye köölë, na tɔ̈ Bible kenë yïn, ke ka tɔ̈ ke John tueŋ, John tueŋ cök dït ë 1. John tueŋ cök dït ë 1, ku ciɛɛr abuk gɔl cök 1 agut cï thökde. Ë cök agut cï cök 9. Ku wɔɔk, ku buk jal lɔ wëëtda yic. So, na ca Bible, na ca yök, ke yen ka na liu, ke ka ba dhiac ke piŋ tënë yadë. John tueŋ cök dït ë 1, ciɛɛr aba gɔl cök 1 agut cï cök 9. Aluel Bible, aluel kë tɔ̈ ɣɔn ciɛkë piny, ku cuk piŋ, ku cuk ŋïm në wɔ nyïïn, ku cuk ɣoi, ku cuk ja në wɔ cin. Ke ye këde wɛ̈t de pïïr, ku pïïr ë nyuuthë, ku cuk ŋïm, ku cuk ja në wɔ cin, ku cuk ŋïm, ku cuk ŋïm, ku yuk lɛ̈k week, ku yuk pïïr nyuɔ̈th we, pïïr athɛɛr. Man ë tɔ̈ ke wun, man ë tɔ̈ ke wun, ku cï nyuɔ̈th wɔ. Kë cuk ŋïm, ku piŋku, kë cuk ŋïm, ku piŋku, yen ka yuk nyuɔ̈th week ëya, bäk ya mat wën wɔɔk ëya, ee yic, ku mɛnda ë tɔ̈ ke wun, ku Wënde Yecu Kërtho. Ku kek kakë ayuku ke gɔ̈ɔ̈r, bï yumdɛn de piɔ̈u bï ya yic. Ee kënë yen ke thön cuk piŋ ënɔŋ en, ku yuku lɛ̈k we, Wun Nhialic ee ɣɛɛr, ku ka cïn cuɔl thiin tɔ̈ në yeyic. Na yuku jam, ku yuku mat wɔ në yen, ku yuku cath në cuɔlic, ke wɔ ya lueeth, ku cuk yiic ye looi. Ku na yuku cath në ɣɛɛric, cï man yen tɔ̈ në ɣɛɛric, ke wɔ ye mat në röth, ku ye riɛm de Yecu Wënde wɔ waak në rɛɛc ëbɛ̈n. Na yuku jam, ku kërac ca liu në wapiɔ̈ɔ̈th, ke wɔ ye röt dhoom, ku yic ca liu në wayiic. Na yuku kärɛckuɔ gam, ee ke naŋ adöt, ku ye lajik, ku ye kärɛckuɔ puɔ̈l, ku ye wɔ waak piɔ̈ɔ̈th në kë col ëbɛ̈n. Na yuku jam, ku wɔ kën rɛɛc looi, ee ka cuku ye alueeth, ee ka cɔlku ye alueeth, ku wɛ̈tde ee liu në wayic. So, ee buŋ yen ka ben wɔ piŋ thïn. Jɔn tueŋ, ciɛɛr aba gɔl cök 1 agut cï cök 9, ku yïn bï rɔt bɛ la miëth, aba bɛ la kueen. I encourage you, ba bɛ la kueen ya. So aca gɔ̈t ëtɛ̈ɛ̈n, anadë ke walk in the light. Yuku cath në ɣɛɛric, cï man yen tɔ̈ në ɣɛɛric. Yen ke title da, ku yen ka ben wɔ piŋ thïn. Ku kan ŋoot, kan kën guɔ lɔ ë wëëtic, anɔŋ raan ca thiëc, because anɔŋ ke can wëët ɣɔn. Ke kënë yen ka ba kɔn share mäth. Aca thiëc, taban wɔɔk, wɔ Jiëŋ. Anɔŋ kɔc wɔɔk, Bible kueen thoŋ Liŋgelith, ku jälkë waar thoŋ Jiëŋ. Ku ka nɔŋ kɔc Bible kueen thoŋ Arab, ku lekë waar yic thoŋ Jiëŋ, të kɔɔr ben ke wëët thoŋ Jiëŋ, ɣɔn na kɔɔr ke bï kɔc kony. Ku ka nɔŋ kɔc Bible kueen thoŋ French, taban kɔc ku alɔ ɣeer, alɔ ku ɣɔn tɔ̈ ke ke thïn ala piööc language. Ke ɣɛn raan töŋ ke ku raan ë thii adë, raan Bible kueen thoŋ Arab. Ku ka jiɛ luɔi tarjamu thoŋ Jiëŋ. Ke ke cï bɛ̈n nhial ke cän wëët ɣɔn, ee ke ye cɔl justification. Aye thoŋ Liŋgelith ee cɔl justification. Ku ɣɔn cän wëët yen aca bï yök ke ye Bible aye lueel logic. So, ku të ben wɔ piɛŋ thïn ke, ku ka ba jäl juiir, ku wɔ bï lɔ ŋadï dɛc, ku wɔ bï lɔ wëët dɛc. Ë kënë atɔ̈, ca gɔ̈t tënë, yok röt muk. Ca gɔ̈t tënë. Just bear with me. Ca gɔ̈t tënë, and I think I will still find it. Let me see. Let me see. Okay. Atɔ̈ buŋ Rom. Buŋ Rom cök dït 5, bï ciëër, ba gɔl cök tɔ̈ ku kääc thïn. Aluel ku ka cɔl lajik në nɔm lääu, ku ka cɔl lajik në nɔm lääu, në athiɛɛide, në wɛ̈ɛ̈r ye tɔ̈ në Yecu Kërtho yic. So, lajik, ku athiɛɛi acuk ke piŋ ë kënë yic. Aluel alë, aluel alë, okay, Roma cök dït 5. Ajam, yen na cï wɔ cɔl lajik në gäm, ke në wɔ ye naŋ dɔ̈ɔ̈r wɔ në Nhialic në Bɛ̈nydït da Yecu Kërtho. Aluel thoŋ Padaŋ, aluel ku aye ke cɔl piɛth piɔ̈ɔ̈th yau yau në dhuëëŋ de yepiɔ̈u, në dhuëëŋ de yepiɔ̈u, në wɛ̈ɛ̈r cïn ke wɛ̈ɛ̈r bei ë Kërtho Yecu yic. So justification acuk piŋ man adäŋ ke wɔɔk wɔ cï ke waar. Nhialic de pan nhial ë wɔ waar në riɛm de Yecu Kërtho. Ku të juɛɛr ɛn ë thïn ɣɔn ke, acït man, na ca awäc looi, të cïn awäc looi, ku leer yïn mahkama nɔm, ku lɔ gadhi, leer ku piŋ ë kë ca looi. Ke yen gadhi, ku ye kërac cïman yen kërac, ke gadhi akum yïn. Akum yïn ku luel yïn ca kum, because kërɛɛc ë jam ë bï kum ëlä. Ku ka ca gam man adë ke kënë, ë kërɛɛc ca looi. Ku jël gadhi, wën cïn gadhi ë luel yïn bï kum, gadhi acie piɔ̈u bï waar. Ku luel yïn, yïn ca bï mai. Ku kërɛɛc ca looi, aca puɔ̈l, yen lɔɔr. Gadhi ë raan puɔ̈l, acie ca lɔ. Kë cï Nhialic de pan nhial looi kë, wɔ ka ke cï rɛɛc looi, wɔ cï Nhialic acuk luɔi rɛɛc. Ku rɛɛc acuk piŋ, Adam kenë Kawa, a rɛɛc acï looi. Ku ake cï Nhialic lueel, na luɔi kërɛɛc, ke week we bï thou. Të ciɛm we tim de nyiny de pïïr, të ciɛm we tim de nyiny de, tim de nyic, if you eat from the tree of the knowledge of good and evil, ke week we thou. Yï Adam kenë Kawa, kënë acï bï looi, gokï thou. A thou, tiëëuden ë thou, ë separation ë rɔt looi. Ke na cï thou, yïn cï kum, yen ke kum cïn Nhialic kɔc kum. Aca bɛ luel, so atom cït man, acït man, na cï raan, na ca gïdhan raan kuem, ku gïdhan ë gïdhan muhim nɔŋ raan. Ca gïdhan raan ca kuem. Acïn të lëu bïn bɛ luɔi thïn. Yïn yï raan cï kuem, acïn të lëu bïn bɛ luɔi thïn kulu kulu, acan ba gïdhan ba dhuɔ̈k tëde. Ku acï raan cï luel, aluel ka cït man ë tik kenë moc. Na acï monydu cï kör, ku yïn, ku na cï monydu cï la kör, ke yïn, acïn kë lëu bï monydu, acïn kë lëu bï bɛ looi, acan bï käŋ ca piɛth. Ee yïn, yïn tik, yïn ka lëu ba käŋ dhuɔ̈k bï piath. Nhialic de pan nhial, because mony acïn kë lëu bï bɛ looi, acan kërac ë rɔt looi ku ë tuöl, ku ke rɛɛc. But ee yïn, yïn tik, yïn ka bï yï piɔ̈u waar, ku yïn, yïn ka bï moc päl awäc, ku yïn ka bï käŋ tiɛɛŋ tëde, tëden lɔ bï dik cï man thɛɛr ɣɔn. Nhialic de pan nhial acuk luɔi rɛɛc. Ku ka cïn kë lëu ku buk bɛ looi, wɔ kɔ̈k piny nɔm, acan buk bɛ pïïr. Go ya wënde, cï man na cï bɛ̈i mahakama nɔm ku të juɛɛr ɛn thïn kënë. Ku kënë aye Jiëŋ, aye cɔɔi logic. Wɔ cï cɔɔi logic në Kërtho. Aye thoŋ Lëŋgëlith aye lueel, "We have been justified." So ë cɔl justification. Cït manë na tɔ̈ cï bɛ̈i mahakama nɔm, ku jäl wɔ tääu, ku ka luel la, aluel la, ariɔm de rɛɛc ë thuɔɔu. So wɔk, wɔ tɔ̈ ke wɔ cï thou. Na tɔ̈ ke yïn cï thou, ke ka luel la yïn tɔ̈ të col. Yïn tɔ̈ të col. So na jäl bɛ̈n mahakama yic, Nhialic ajäl tɔ̈ la ke ye gadhi. Ku wɔk wɔ jäl tɔ̈ la, wɔ kɔ̈k ke piny nɔm, wɔ tɔ̈ ke wɔ col, wɔ cï thou në rɛɛc. Ku Yecu Kërtho ë nyuc lɔ̈ŋ, ku yen atɔ̈ ke ɣer. Acïn, atɔ̈ ke ɣer aya. So, ke go Nhialic go lueel, acan wɔk acïn kë lëu ku buk bɛ looi, acan buk käŋ ca dik. Go Nhialic de pan nhial go lueel, ë bï wɔ kɔ̈i ë wënde. Or go Nhialic de pan nhial go lueel, ku lueel, a wɛ̈ɛ̈c ke kɔc aba ke lööm, ku ka ba ke ɣäny ë wëndiɛ̈ nɔm. Ee example yen ka lueel, acan na bï rɔt ŋɛ̈i piŋ apiɛth. Aca wɛ̈ɛ̈ckuɔ acï ke jɔr ënɔŋ wɔɔk, ku bï ku ɣɛ̈ny keek ë wënde nɔm. Na ca wɛ̈ɛ̈c cï ke ɣäny ë wënde nɔm, ku yen ka ye lueel alë, ariɔm de rɛɛc ë thuɔɔu, go Yecu Kërtho, yen ka näk Yecu Kërtho. Yen ka näk Yecu Kërtho, rɛɛcda, ë thou në rɛɛcda. Ke yen Yecu Kërtho ë jäl ya dak, ë de cuɔl, tɔ̈ ke col, go thou. Yen ke të can ë juɛɛr thïn. Kënë yen ka ye cɔl justification. Nhialic de pan nhial, wënde ë kɔ̈i në wɔɔk. Ka ye kɔc kɔ̈k ayek lueel ku lueel, but yöŋö ë riɛm, yöŋö riɛm acu nyic ke yen riɛm, ye riɛm ye kɔc waak këdë. Acï Bible acï dhiac ke lëu wɔɔk. Alueel pïïr atɔ̈ riɛmic. Pïïr raan atɔ̈ riɛmic. So riɛm de Yecu Kritho, yen ë ke wɔ yiën pïïr. Because alueel pïïr atɔ̈ riɛmic. Ku yeku tïŋ ɣɔn mïth ke Israel, aake ye köi ë thaa thok ëbɛ̈n, ë ruɔ̈n thok ëbɛ̈n, aye la bɛ̈n bï ke bï kɔ̈i. But riɛm woŋ ku riɛm thɔ̈u ë cï rir. Ë cï rir. Ka cï kɔc lɔ ŋadï. Aye bɛ̈n ku wak keek aya. Riɛm thɔ̈u. Riɛm thɔ̈u ɣɔr woŋ. Riɛm amäl ɣɔr woŋ. Aye Nhialic aye bɛ̈n, bï ku kɛc keek ëren ke ka ke köi looi. Ka bï ku köi keek. Ku dhukë. Ka lɔ rɛɛc looi, ku lekë dhuk, ku berkë ba bï kɔ̈i aya. Ë ruɔ̈n thok ëbɛ̈n. But kënë ye looi, ke ye foreshadow of bɛ̈n Yecu Kritho. Na ɣɔn cï Yecu Kritho cï bɛ̈n, ke jël bɛ̈n, ku jël piny nɔm kɔ̈i. Jël wɔ kɔ̈i wɔdhia. Abɛ̈n yen ka jɛ rɛɛcda nyaai. Ayen ka yïn ë tïŋ mɛn, mïth ke Israel, cak aman ŋoot ke ke cie Yecu Kritho gam, acïn köi ber ke looi. Acïn köi acïn raan ber köi bɛ looi. Because Yecu Kritho, yen ke ye köi cïn wɔ kɔ̈i. Ku yen ke të juɛɛr en thïn, yïn raan, na tɔ̈, ke yen ka. Yen ke ke ca thiic, ku yen ke të can ë juɛɛr thïn. Wɔk, wɔ bï jäl lɔ ë wëëtda yic. Na yïn ye raan yïn cï bɛ̈n nhiäk, yïn cï gääu määth, ke wɔ cï piŋ ë buŋ ë ŋadï. Ke wɔ cï piŋ John tueŋ, John tueŋ yen ka cïn wɔ piŋ thïn. Ku kë lueel John, John ë wɛ̈ɛ̈t cï mandiën wɛ̈ɛ̈t ɛn, ë le kɔc wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Ë le kɔc wɛ̈ɛ̈r Nhialic, ku ale kɔc about Jesus Christ. But kɔc kɔ̈k athou ɣɔn ke ke kën Yecu tïŋ. Ku kɔc kɔ̈k aa ke kën wɛ̈ɛ̈r Nhialic piŋ. So ke yen John, kë le kɔc. Alueel lɛ yen man ɣɔn tɔ̈ në gɔɔc gɔɔc käŋ. Yen man ɣɔn tɔ̈ në gɔɔc gɔɔc käŋ. Alueel ke cu tïŋ wɔ nyïïn. Ku ka cu piŋ. Ku wɔ cï piŋ. Acu tïŋ, ku ka cu ja. Yani yen John ë ye eyewitness. Ale wɔ ka luel ke Yecu Kritho ka cï tïŋ, ku ka cï ja, yen man ɣɔn yak piŋ. So yen ë cäät. Ajam ka cïn ke man ade ke ye cäät. Ë Wënde Nhialic acï tïŋ. Ku jɛ lueel lä, wɔ cï piŋ nɔŋ yen. Ku ka cï ke lɛ̈k wɔ, ke ka lëkku ke week. Ka cï ke lɛ̈k wɔɔk, ke ka lëkku ke week. Ëmanë. Ku kë cï lɛ̈k wɔɔk ke, yen Yecu Kritho. Kë cï lɛ̈k wɔɔk, kë cï lɛ̈k wɔɔk, aluel Nhialic ë ɣɛɛr. Aluel Nhialic ë ɣɛɛr, ku acïn cuɔl thiin tɔ̈ kenë yen. Ë kanitha ka wëët. Ë Nhialic ë ɣɛɛr, ku ka cïn ë cuɔl thiin tɔ̈ kenë yen. Wëlkë aa lëkku ke week. Guɔ ke ya mat kenë wɔɔk. So ke wëlkë, aluel wëlkë aa lëkku ke week, aguɔ ke ya mat kenë wɔɔk. So aa le good news, aa piŋ nɔŋ Yecu Kritho, aa good news aa cï ke piŋ nɔŋ Yecu Kritho, aa wël piɛth aa cï ke piŋ nɔŋ Yecu Kritho. Ku ke wëlkë, aa lëkku ke week. Aa lëkku ke week ke wëlkë. aba guɔk ya naŋ mät, ku ba ya naŋ mät kenë wɔɔk. Aluel ku mɛnda atɔ̈ kenë Nhialic Wun, ku atɔ̈ kenë Nhialic Wä, ku atɔ̈ kenë Nhialic Jɔŋdït Lajik. Aluel ke wëlkë ayeku ke lɛ̈k week. Again, aguɔk ya naŋ mɛn ë piɔ̈u kenë wɔɔk. A wël cï Nhialic ke lueel, kek aa lueel kek Jɔn. A good news, can cï Nhialic në paan Nhialic cï lueel, lakë, we ca ke tooc. Lakë në piny nɔm. Ba wɛ̈t Nhialic, ba la luɛɛl bï. Ku yen ke ke looi Jɔn. Ka cï ke piŋ nɔŋ Yecu Kërtho, ke ka leer ke bï. Ku yen ke cɔ̈k kɔc ë wëët ëmënë. Aa ka cï ke piŋ, ke ka yek ke laar bï. Ku ka cï Nhialic ke lɛ̈k ke, ke ka yek ke laar bï. Aa wël ke Nhialic, ku wek ya de wek kɔc piŋ. Na ca ke ya piŋ ya, ke ke yak ke laar bï ya. Yak ke laar bï, ku yak cath thïn ya. Yak cath thïn, ku yak ke laar bï. So yen ke ke yen Nhialic de paan nhial kɔɔr nɔŋ wɔɔk. Raan ëbɛ̈n, acïn raan kën Nhialic lueel, ë cï wɛ̈t Nhialic cï bï laar bï. Ku leer yïn ë laar bï, yïn lë ba cath në löŋ de Nhialic yic. Agokï yïn ya tïŋ ya, ke yïn cath. Ku gokï yïn ya, ba ya cath në löŋ de Nhialic yic ya. So kënë yen ke ke looi Jɔn. Jɔn ë leer wɛ̈t Nhialic bï, ë leer wɛ̈t Nhialic bï, ku jɔ lueel ëlä, ë lueel ke cuk piŋ ke. Alueel na yuku jam, wɔ ye mat wën yen, na yuku jam, wɔ ye mat kenë yen, yen Nhialic, ku yuku cath në cuɔlic, ke wɔ ya lueeth, ku yï ye liu në wɔ piɔ̈th. So, wɔ cï piŋ ë ɣɛɛr, ku wɔ cï piŋ ë mät. So, ya Nhialic ë ɣɛɛr, ku ka cïn cuɔl tɔ̈ kenë yen. Ya ku na yuku jam, ku wɔ ye mat wën yen, ku yuku cath në cuɔlic, ke wɔ ya lueeth, ku yic aliu në wɔ yiic. So, cuɔl ku rɛɛc, yïn cï lëu ba cath cuɔlic, ku luel yïn nɔŋ mät wën Nhialic. Ku ka ba dhiac ke dhuɔ̈k ɛn thïn alë. So, acït manë, yïn cï lëu ba cath wën kɔc rac, ku luel, ku ba cath wën kɔc piɛth at the same time, ka cïn yic tɔ̈ kenë yïn, acïn yic tɔ̈ kenë yïn ë la liu. So, yen ke ke le Jɔn wɔk. Aluel Nhialic ë ɣɛɛr. Ku na yoku naŋ mät kenë yen, ke wɔ ye mat kenë yen, but na yoku cath në cuɔlic, ke ka cïn mät, ka cï lëu ba lueel, ku anɔŋ mät kenë Nhialic. Acï lueel yadë, na yoku cath në ɣɛɛric, cï man tɔ̈ yen në ɣɛɛric, ke wɔ ye naŋ mät, mät ë ken, ku ka ban jam thïn alë mät. Ku ya mät acuk piŋ, wɔ cï ɣɛɛr piŋ, ku wɔ cï mät acuk piŋ arëët tëtënë. Aluel na yuku cath në ɣɛɛric, cï man tɔ̈ yen në ɣɛɛric, ke wɔ ye mat në röth, ku ye riɛm de Wënde Yecu wɔ waak. So kënë ë message ril cï tɔ̈ arëët, ku ke kɔɔr buk piŋ. Ye riɛm de Yecu ye wɔ waak ëdë? Acan, na yoku ker ke ye dït, a riɛm de Kërtho we wɔ waak, ku en, anɔŋ diɛɛr juëc ke riɛm yoku ke piŋ. Diɛɛr juëc ke riɛm. Ya Nhialic ë wɔ waak në riɛmde. Ya Nhialic ë wɔ waak në riɛmde. Na yuku ke diɛɛr ke ker, ku yoku ke ker abac, ku ciɛthku të col, ciɛthku në cuɔlic. Ke diɛɛr ka alëuku buk ke ker alɔ buk nhïïm guöör ke ketke. But acïn kë kuny ku wɔɔk, të cïn wɔ cath në ɣɛɛric. So yen ke kë ye Nhialic aye lueel tënë, aye lueel, na yuku cath në ɣɛɛric, cï man tɔ̈u en në ɣɛɛric, ke wɔ ye naŋ mɛt në röth, ku ye riɛm de Wënde Yecu wɔ waak. So agut cï ɛn yak, ka ke kuɔi kek. Ë ya cɔl, na cï lueel la riɛm de Yecu Kërtho ë wɔ waak, o ke wɔ waak. Ku ka ca gam riɛm de Yecu Kërtho ë wɔ waak. Ku cän ɣɛɛric, cie ke nyiɛi. Ku yen ke ke luel Bible tënë, ku ya cath në ɣɛɛric, yen ka ben rɛɛcda waar. So we wɔ kɔc cath ɣɛɛric, a kɔc cath ɣɛɛric, na cath ɣɛɛric ke yïn, yïn cï waak. Yen ke ke luel Bible. Na ye cath në ɣɛɛric, na ye cath në ɣɛɛric, ka wɛ̈ɛ̈cku aye ke waak. Aluel na yuku jam, ku kërac aliu në wapiɔ̈ɔ̈th, ke wɔ ye röt dhom, ku yic aliu në wɔ yic. So, na ya jam an cï mat kënë ŋɛ, wɔ nɔŋ atek thok. An mat kënë kɔc ka tek thok, ku la mat kënë kɔc cie kɔc ka tek thok. Anɔŋ mɛt kënë kek kedhia, ke yïn acïn yic, yic aliu. Yic aliu në yïpiɔ̈u. There is no truth. Acïn truth. So, aye Nhialic de pan nhial yen ke ke ye lɛ̈k wɔɔk. Aye lueel ku lueel na yuku jam, ku kërac aliu në wapiɔ̈ɔ̈th, ke wɔ ye röt dhom. Na yuku jam, ku kërac aliu në wapiɔ̈ɔ̈th, ke wɔ ye röt dhom, ku yic aliu në wɔ yic. Na yuku kärɛckuɔ gam, ke naŋ adöt, ku ye lajik, ku ye kärɛckuɔ puɔ̈l, ku ye wɔ waak piɔ̈ɔ̈th në kë col ëbën. So, aluel aya, a cuk röt bï a dhom. Because adhuɔm yen ke näk. Adhuɔm ku jɔl a tɔ̈r lueth, ke kaka, ke ka ke näk wɔɔk, ke ka näk Adam kenë Eve. Ke ka näk Adam kenë Eve. Ake cï ke dhom, so adhuɔm duku lööm lightly. Dunku röt ye dhom. Ku dunku röt ye dhom, man ade ke wɔɔk, wɔ cath në ɣɛɛric. But in fact, wɔ cath ë cuɔlic. Ku adhuɔm yen ke wɔ nɔ̈k. So adhuɔm, ɣɔn dhom jɔŋrac, dhom en Adam kenë Kawa, aŋoot ke dhom wɔɔk agut cï köölë. Aŋoot ke dhom wɔɔk agut cï köölë jɔŋrac. So akɔɔr buk nyïn a tït. Buk ya cath në ɣɛɛric. Ku cuk röt dhom. Ku buk ya cath në ɣɛɛric. Acathku në ɣɛɛric, ke jɔŋrac acï jak të ben dhuɔm thïn ëlä, aliu. Cause wɛ̈t de Nhialic atɔ̈ kenë yïn. Acɔ bɛ la bɛ̈n jɔŋrac ku lueel yïn, yïn cï kënë looi lä, ku kërɛɛc aca looi lä, ku Nhialic ëmënë acï yïn bï päl käku. Ke ka lueel no, an cïn riɛm, an cïn awɛ̈c cä ke waak në riɛm de Yecu Kërtho. An cath në ɣɛɛric. Ke yen acï lëu bï ba dhom, ba na cath ë cuɔlic, ke ka dhom yïn, ku yïn cath adhuɔmic. Jop ë yïn ya ɣɔn, ku ke ka ye Nhialic de pan nhial ye ke tääu Bible yic, acï ke tääu abac. Jop acïn jɔŋrac bɛ̈n, bï ku riɔ̈k käkë në mïthke ku riɔ̈k mälde ku yïn jɔny ku riɔ̈k këriëëc ëbɛ̈n abï jäl cut döŋ ë tök ëlä. Ku jël kɔc cï ke riɔ̈ɔ̈k nhïïm jël ke la tuɔ̈c. Bï Job bï yɔ̈ɔ̈k ku luel, yïn, yïn Job, jakï Job riëth. Ee yïn, yïn cï rɛɛc looi. A Nhialic alui yïn käkë acän yïn cï rɛɛc looi. So, ke Job ee raan lɛɛn ë cath ë löŋ de Nhialic yic. Go lueel, ku lueel kë luɛl ke lueth. Lueel an cath ɣɛɛric. Ku acïn kërɛɛc ca luɔ̈i Nhialic. So, wek kë loi rɔt, acï rɔt looi në kërɛɛc ca looi. So, jɔŋrac aŋoot kë riëth kɔc agut cï köl. Ku kɔc ke Nhialic aye ke riëth. Aye ke riëth aköl ku wakɔ̈u. Acï Bible acï lɛ̈k wɔɔk, aluel, he is accuser of brethren. Ee kɔc accuse day and night, atɔ̈ buŋ nyuɔ̈thic. So wakɔɔr buk ya prepare. Ku kë ye bï looi ya, ee cän bï dhuɔ̈k roor, bï dhuɔ̈k wei, bï yïn cie ca piŋ wɛ̈t Nhialic. Ku na jɔ dhuk wei, ke ka cï yɔm. Ku kë cï Nhialic lɛ̈k yï, ba bï lɛ̈k kɔc, acï ber ba lëu. Acï ber ba lëu. So yen, akɔɔr buk ya kɔ̈ɔ̈c, akɔɔr buk ya cath në ɣɛɛric. Cï man tɔ̈u en ɣɛɛric. Ku ke cath tën, acï lëu bï yïn bɛ dhom, ku yïn tɔ̈, ke yïn kääc, ke yïn riɛl ë tör, cï man ë Job. Akën Job, akën bï lëu ɣɔn. Ku Nhialic ë piɔ̈u bï miɛr ë Job guɔ̈p, në kë cï en kɔ̈ɔ̈c në yiic. Ku yen ë cath tën, anɔŋ kë ye thoŋ Liŋgelith cɔl ë destiny. Destiny ee raan cï Nhialic tooc. Raan cï Nhialic tooc, yen ka ye cï kɔɔr. Acï kɔɔr bï raan ë bï wɛ̈t Nhialic luɛɛl bei. Acan wɛ̈t Nhialic ke cuk piŋ aluel ke kɔc yiën freedom. Wɛ̈t Nhialic ë kɔc yiën nɔm lääu. Ee yiën freedom lɔŋ sin ku lɔŋ kakë ja. Ku ke yïn ca nyic lueth ke jɔk. Ku ke yï ca dhuk rɔt Nhialic. Ku ka cï kɔɔr kënë. Ayen ke kë yen kɔc muɔ̈th nhïïm wei në wɛ̈t de Nhialic yic. Ba cath në cuɔl yic ë thaa thok ëbɛ̈n. Ba tɔ̈ kë yïn cï cɔɔr ë thaa thok ëbɛ̈n. But yen acï riɛɛr. Ee ba la dhuk nɔŋ Nhialic. Acï lëu bï pën të cïn Nhialic cɔɔl. Acï lëu bï pën. Yen cath tën, nɔŋ kɔc ke cɔl destiny cï man ɣɔn Yecu Kritho. Yecu Kritho abɔ̈ piny nɔm tënë ɣɔn, bï thou në wɔɔk, ku bï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei në rɛɛc yic. Go ŋö looi? Go kɔɔr bï Yecu Kritho nɔ̈k, ke ye 2 years old. Ɣɔn yen Yecu Kritho nɔŋ ë run ke 2. No, ke kën guɔ naŋ run ke 2. Yecu Kritho ɣɔn cïn ë dhiëth, go melik go piŋ. Man adë melik Kerod. Go kɔɔr bï Yecu nɔ̈k. Go kɔɔr bï Yecu nɔ̈k. Can you imagine na Yecu Kritho cï thou? Ë dï tɔ̈ ku nɔ̈k ëkööl. Ë dhiac ku cuɔl yic. Ku kë cï Nhialic tooc, kë cï Nhialic lueel bï looi, ë dï kën bɛ looi. Wɛ̈t Nhialic ë dï kën ku piŋ. Ë dï dhiac ku kë wɔ tɔ̈ kë wɔ ye cöör. Ku ë dï dhiac ku kë wɔ tɔ̈ kë wɔ ye mïŋ. So, cath tën ë kɔc ke Nhialic aye kɔɔr bï ke nɔ̈k. Ku ka kɔɔr buk piŋ kënë apiɛth. Nhialic, ë Joseph acï bï, këdäŋ ë Joseph, mony Mary, acï bï yɔ̈ɔ̈k ku luel jɔt meth kënë yïn ku lak ke Egypt. Lɔ tɔ̈ tëtï, agut të ben ë Mary Herod thou. Cï Melik Herod cï ŋö bï looi ɣɔn cïn ë piŋ, can ë cï kɔc yɔ̈ɔ̈k, kɔc dït ɣɔn cï tëëk ënɔŋ en kë, kɔc ɣɔn ke diäkë. Cï ke yɔ̈ɔ̈k ku luel, lakë bɛ̈n ënɔŋ en, ku lɛ̈kë en të tɔ̈ en thïn ë meth, ku ka ba la door. Go Nhialic go kɔc ke la yiɛi nïïm, ku cɔk ke cï tëëk dhëlden akën bɛ la dhuk. Na ɣɔn cie tïŋ ke kɔc ke cï be la dhuk, go nyic man adë ke meth ëmën anɔŋ run ke rou. Go mïth nɔŋ run ke rou go ke cä näk dhuɔ̈k. Go ke cä näk ke Jerusalem. Acan akuc ye ŋa, ye mɛnh akuc. Go meth ëbën go cä näk. So, jɔŋrac. Wek, we mïth ke Nhialic, yakë nyïn tiit ë kë ye jɔk looi. Jɔk ë kɔc kɛ̈ɛ̈k. Jɔk ë bɛ̈i aye ke riɔ̈ɔ̈k. Bɛ̈i yï tik kenë moc, alëu bï paandu riɔ̈ɔ̈k. Ku cɔl ye tiŋdu, ku cɔl ye monydu. Ku ke yen ka lui thïn. Wä guɔ ya kɔc wäär cie nyic. Ë jam yï rör, ë jam yï nɔm, ku dhuk wɛ̈ɛ̈r yetök. Abï ciɛ̈t ke yïn jam ku ka cie yïn. Ku na kuc en man yen jɔk, ke kë cï lueel alɔ looi. So wä kaar ba ya careful. Ku ke ka ka yok ku ke lɛ̈k week. Because acïn të dɛ ben wek ke piŋ thïn. Aa kɔc cïn ke ka kërë looi nɔŋ keek. Alëu bï bɛ̈n, bï na cï yök ke yïn riɛr yïn moc, ke ka bɔ̈ bï ku ye tik. Yen kɔn en ke ka kɔn luɔi ke ka ken ka. Acï tik cï rɔt gäm jɔk, ke ka jɔ lɔ, bï ke ka ken ke la looi ya, la baai le riääk. Ku ka lëu bï moc, alëu bï yiën kɔ̈k rɛc kɔ̈k, alëu bï ŋɛi la yiën kɔɔr ë diäär, ku ŋö ku këriëëc ëbën. Ku bï tik, bï cɔɔl ye monyde, but monyde ë rɔt gäm jɔk. So yïn, duku röth gäm ja, duku röth gäm jɔk. Wɛ̈t ëbën, wɛ̈t rac ëbën ë tuɔl ë nɔmic, yak rɛɛc, yak jai. Because wël piɛth ai bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Nhialic ë ɣɛɛr. Nhialic ë ɣɛɛr. So, mɔ̈kkë bɛ̈ikuɔn ë piɛth. Duɔ̈kkë jɔŋrac ca riɔ̈k bɛ̈ikuɔn. Jɔŋrac acït ke kɔc cï ca yok piŋ ya. But na liu wɛ̈t Nhialic kënë yïn, ke ka cï nyic. Yen ka yen we cɔɔl ba bɛ̈n wɛ̈t Nhialic yic. Ba bï mat kënë kɔc ke Nhialic. Na nyic wɛ̈t de Nhialic, ke jɔk acï lëu bï dhom. So wɛ̈t Nhialic arëër ë tɔ̈r. Yen ke kɔc ca tɔ̈ adhuɔmic. Ku na tɔ̈ adhuɔmic, ke yïn cath ë cuɔlic. Ayok cɔl cuɔl, ku aye thoŋ Padaŋ, aye cɔl mïth de cuɔl. Ayok cath në cuɔlic. Wɔ Kërëthänooi. Ku wɔ la luɛɛk, ku wɔ la ket, ke ka lueel Bible we dhom röth. Acïn raan lëu bï cath cuɔlic, ku lueel nɔŋ mɛt kenë ɣɛɛr. Acï rɔt lëu. Ye ŋa, like cïman, alëu ba lueel ëlä, like cïman America, ku jɔl a Russia, ku Ukraine. Russia athär kenë Ukraine. Because anɔŋ kë mɛn ënɔŋ Ukraine. Ku luel at the same time ɛn anɔŋ dɔ̈ɔ̈r kenë Ukraine. Acï rɔt lëu. Aya dhuɔm. Aya dhuɔm. So kɔɔr buk nyïn a tiit adhuɔm. Ee kënë, ka juëc cuk ke piŋ ë buŋ yic. Wacï piŋ ë ɣɛɛr. Ku ka buk tïŋ ɣɛɛr yeŋö. Aluel Nhialic ë ɣɛɛr. So ë buk tïŋ, aban jam thïn määth. Wacï piŋ ya dɛ mät. Mät. Acï raan lëu bï jam ënɔŋ mät kenë Nhialic, ku ciɛth cuɔlic. So buk tïŋ mät yeŋö, acïn Bible jam thïn arëët. Wacï piŋ cuɔlic. Wacï piŋ cuɔlic. Wacï piŋ rɛɛc, wacï piŋ, wacï piŋ rɛɛc, wacï piŋ nɔŋ lueth, lueth. Lueth or alueth. Kaka acuk ke piŋ. Wacï piŋ adhuɔm, adhuɔm, deception en ka ya lueth. Wacï piŋ yith, yith, wacï piŋ yith. Wacï piŋ nɔŋ kë cɔl darkness acuk piŋ, yen cuɔlic. Acïn Bible jam. Bible ë jam ya de kë ye cɔl fellowship, mät, mät acïn jam. Ku Bible ya de ë jam blood of Jesus, ë jam riɛm de Yecu Kritho. Riɛm de Yecu Kritho. Ku Bible ë jam ya de forgiveness of sin. Bible thiinë ë jam ka juëc. Ku na cu ye nyic, ë kë lueel ke kaka, ke wɔ dhiac, ke wɔ dhuk, ke wɔ kë röt miëth apiɛth. A tony mɛnhdu, ba mɛnhdu tooc, ba lɛ̈k ken lɔɔr ë ɣön tï, lɔ yiɛn a galam. Ku galam akui, galam akui yeŋö? Na leer, ke lɔ ku ye wec, ku tim, ku lec, ku war, ku jël a kɔ̈k tɔ̈ ɣör. Ke lëu bï kuany galam ku leer alɔ bï la yiën raan toc en? Acï lëu, because akui. So, ë dik, buk ke wëlkä, buk ke nyic yöŋ lueel Nhialic, ë ke wëlkä yiic. Acu ye nyic, ke yen, ke ka jëlku nyic yöŋ, ka jëlku nyic yöŋ lueel Nhialic. So, kë tueŋ ban kɔn jam thïn tënë, wacï piŋ sin, rɛɛc. Na yoku jam kërac aliu në wɔ piɔ̈ɔ̈th. So rɛɛc, rɛɛc yöŋ, rɛɛc aye Nhialic aye lueel ke duɔny de löŋ thɛɛr de Nhialic. Ba löŋ de Nhialic ba dhoŋ kɔ̈u. Cïman nɔn ya Adam kenë Kawa, ake cï Nhialic ke yɔ̈ɔ̈k, duɔ̈kï ciëm ye tim. Na cam ke yen, ke we bï thou, we ye löŋ, gokï cam, gokï thou. So, kënë aye cɔl duɔny de löŋ thɛɛr. Ku anɔŋ löŋ cï Nhialic de pan nhial cï ke yiën wɔk, luel buk ke ya, buk ya cath thïn. Ke löŋ kä ke na cuk ke dhoŋ kɔ̈th, ke wɔ cï rɛɛc looi, ke wɔ cï rɛɛc looi Nhialic. Ku ke käkä ë wɔ pääk kenë Nhialic. Ku ke käkä, këriëëc ëbɛ̈n yok lueel tënë, aye looi, aye gam në gam adöt. Gam adöt, këriëëc ëbɛ̈n aye gam ë gam adöt. Në ŋö? Käkuɔn juërku keek, ka juɛɛr keek ënë ya, ku ka le Bible ke wɔk, acie ka yoku ke, acie ka yoku ke tïŋ wɔ nyin jam, you know, wɔ nɔŋ two, alë ba lueel ëlä, wɔk wɔ cïŋ paan piny, wɔ röt tïŋ, Wɔ ye röt ja, wɔ ye piŋ. But anɔŋ käk paan nhial atɔ̈. Acuk ke tïŋ, ku acuk ke ja. So, ku käkkä aluel abuk ke ya gam, ë gam adöt. Ku ka ye lööŋ. Lööŋ ke Nhialic cï ke lueel, abuk ke wɛ̈t de Nhialic ëbɛ̈n, abuk ya lööm në gam adöt. You know, pan America tënë, ku jɔl a wek, wek kɔc tɔ̈ ɣɔn, tɔ̈ wek ke thïn, akuma anɔŋ lööŋ. Akuma pan America ku akuma Canada anɔŋ lööŋ. Ku anɔŋ lööŋ ye ke lɛ̈k kɔc. Ku ë kɔc yɔ̈ɔ̈k ë löŋë, na dhɔŋ ë kɔ̈u, ke yïn, yïn bï mai. Na dhɔŋ ë kɔ̈u, ke yïn, yïn bï luɔ̈i garama, yïn bï wëu aba ke cuar piny. Ee löŋ akuma kënë. Löm ku löŋ yen kɔc kuëëth. Löŋ ë cäric. Wek kɔc kuëëth, aya akuma, të ɣɔn yïn la nyuc imtian, aya akuma ye lɛ̈k. Ë lueel na tïŋ nur maŋök ke bakic. Na thieth nur ke yïn kacä. Na ye nur ye makec, ke yïn ye slow down, ku kacä. Ku ka nɔŋ sign cï tääu. Aluel a stop, kacä. Na ca bɛ̈n ke yïn kac. Ku jɔ lööny dhöl. Ku aluel akuma, ë na bak nur thithic, cï man cïn yɔ̈ɔ̈k akacä, ku bakic. Ka luel akuma yïn bï dɔm, ku yïn bï tääu thijinic. Ku yïn, yïn bï wëu aba ke kan piny. Ee löŋ akuma. Ku na looi ke käkkä, ka akuma alooi kë cï lueel. So wɔɔk a kuëëth raan ëmënë, ku cä nɔŋ këdun cï ŋɛi, ba piɔ̈u ku bak nur thithic, ke yïn ye kɔ̈u liec le bolis. Ku yïn lɛth. Në ŋö? Aŋic man adë, na tɔ̈ bolis ka dɔm yïn. Because kë cï akuma lueel bï looi, bï looi. Ku kɔc aa ye ke dɔm. Ku kɔc aa ye ke mai. Gam adöt. Nhialic ë wɔ yiën lööŋ. Ku ke lööŋken ka ye lueel buk ke kuany cök. Buk cath në lööŋ yiic. Ku na cuk ke looi, ke ka cï ke lueel bï ke looi, abï ke looi. Cït man akuma. So, yen ke të bïn piɛŋ thïn. Nhialic abï kë cï lueel bï looi, abï looi. Na ye kë piɛth cï looi promise nɔŋ wɔɔk, ke ka bï looi. Të cïn kë piɛth looi, ke ka bï looi kë piɛth cï lueel. Na cath ë rɛɛc, ke kë cï lueel abï rɛɛc looi, abï looi. Ë gam adöt. Käk Nhialic aye ke gam, ë gam adöt. Na de, you have to trust in the Lord. And then you have to do your job. So sin ë rɛɛc. Ku rɛɛc, yen ke wɔ päk kenë Nhialic. Ku na ciɛthku në ɣɛɛric, ke wɔ cï tɔ̈ në cuɔlic. Këdäŋ kënë, ë rɛɛc kënë. Wɔ cï piŋ ë lueth, aluel na yuku jam kërac aliu në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ke wɔ röt dhuɔm, adhuɔm, adhuɔm, deception. Deception arac arëët. Yen ke kë ɣɔn looi jɔŋrac, yen ke kë ɣɔn lui Adam kenë Kawa. Ku ka ŋoot kë loiku. Raan alëu bï lɔ nɔŋ nya. Wala yïn nhiaar, ku yïn manë, yïn nyan ca nhiaar arëët, ku yïn nɔŋ piɔ̈u, ku ŋö, ku këriëëc ëbën, bï yïn ba ciɛr kë yïn ye queen, eh? Ba ciɛr princess, bï jam wël piɛth. Na lɔ rɔt gam en, ke kën thiaak. wël wën cï ke lueel ke, acï röt bɛ looi. Kënë deception. Lie to people. Ɣo ba raan ba tɔ̈ lueth, ku ka nyic kënë. Anɔŋ kɔc bï tɔ̈ America tënë cïn wëuken ke määr. Lɔ kɔc aa röt bï nɔ̈k ɣɔn. Cu raan cu lueel, lueel lɛ bɛ̈i ke wëukuɔn ë, go kɔc kɔ̈k ya yen millions of dollars, lueel ka ba ke invest. Ku ler, ku le wëu kual. Kën ke la luɔi invest, go kɔc, go wëu määr. He came, he lied to you. Man adë ka nɔŋ kë piɛth ba la looi, but acïn kë kën la looi. Aye cool lueel ake jɔk thaa thok ëbɛ̈n. But aye Nhialic lueel duɔ̈k röt päl jɔk. Yen ke kë ye lueel. Yes, jɔk atɔ̈. But aye lueel duɔ̈k röt päl en. Na ye rɔt päl jɔk, yïn cath löŋ jɔk yic. Ku yïn tɔ̈ ke yïn ye slave. Yïn tɔ̈ ke yïn ya luaŋ rɛɛc. Ku aye Nhialic aye lueel yak bɛ̈n bei. Ku the Bible ë jam ya the truth. Yith. Lueel Nhialic an ke yï. So këriëëc ëbɛ̈n yak piŋ ë Bible yic. Lueel Nhialic ka ca ke lɛ̈k wek ayith. Acïn raan dɛ̈ lëu ba jɔ cu bɛ la yöö kë bï la yith të cïn Nhialic. Ke kɔc nɔŋ kɔcken, jakken kɔ̈k ye ke door cï man yï Buddha, ku yï ŋö, ku yï Muhammad. Aku yith. 'Cause alueel Nhialic de pan nhial an ke yic. Ku alueel, know the truth, and the truth shall set you free. Ee yic nyic, ku yic yen ka bï bɛ̈ɛ̈i bei. Man nhiac can ë lueel. Nɔŋ kɔc ke tɔ̈ tënë ke mac America. Ake kën ke mac, but ake tɔ̈ ke ya luɛk. Ɣɔn thɛɛr kɔc col ake tɔ̈ ke ya luɛk. Na ɣɔn ke ke lony ke, luel luɛk ke nyaai Abraham Lincoln. Gät athɔ̈ɔ̈r ku lui decree. Nɔŋ kɔc col ke tɔ̈ ɣön mec. Ku akën ke piŋ. Go kë dhiac luɛɛk yic. Dhiac ke ke ya luɛɛk ke kɔc ɣerkë. Ku ka kën kɔc ɣer kën ke lɛ̈k ke. Ku dhiac ke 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 kɔc ke cä lui. But ke kɔc ke na cï piŋ man adë, ke kɔc aa ke lony. Ke kɔc aa ke luɛɛk ke ŋadï ë puɔl, slavery ë puɔl. Ë ke de cï jäl. Kɔc ɣɔn cie bï piŋ abï jäl. Kɔc kën piŋ abï döŋ. Ku dhiac ke luɛɛk yic. Yen ke ke ye jɔŋ rac looi. Ee yï pɛ̈n wɛ̈t Nhialic, ba wɛ̈t Nhialic ba nyic, acan ba dhiac luɛɛk rɛɛc yic. Ku thuɔu. So wɛ̈t Nhialic ee muhim arëët, ku wɛ̈t Nhialic ee yic. Yith ëbɛ̈n atɔ̈ ë wɛ̈t Nhialic yic. Acïn të dɛ̈ lëu bïn ye yï thïn. An, kɔc ku aya ke tïŋ, ë gɔ̈k ke looi thaa thok ëbɛ̈n, raan ëlë bï cu riaar miäkduur thaa dhetem bï la gɔ̈k, abï thaa dhetem thök. Ke gɔ̈k ë kä kuc keek. Yï miɔɔrdiɛn ke yen ëlë, ye ku maŋöŋdiɛn, ye ku walai na tïŋ en, ku bï kɔc dɔl. Ya, dɔl apiɛth, ku gɔ̈k apiɛth. But wɛ̈t Nhialic, akɔɔr ben time bï kɔc röt aa yiɛ̈n wɛ̈t Nhialic ya. Bï kɔc bɛ ya gɔ̈k wɛ̈t Nhialic. Ba wɛ̈t Nhialic, ba bɛ ya lɛ̈k kɔc, ku ba ya gɔ̈k. Can lueel wɛ̈t Nhialic ke käkä, yen ke pïïr kënë. Ba na yeku time tom lööm ka tom gɔ̈k ke, ka kuc ke, ka ba köl cuɔl ke, cïn, ku acie käk pïïr. So akɔɔr buk dhuk. Bu Bible ya kueen. Ku bu wɛ̈t Nhialic nyic. Ago na bɔ̈ jɔŋrac, ke cï wɔ dhom, ku cï wɔ riɔ̈k. Cause aluel jɔk ë bɛ̈n bï kual, bï näk ku bï riɔ̈k. Ku kek käkä arac, cï raan kɔɔr keek. Yïn kɔɔr ba tɔ̈ tëɣer. Anaŋ pïïr athɛɛr. Yecu Kritho. Wëlkë, ke ka ye wëlkë pïïr, ke ka ye wël yoku ke kɔɔr. Ku wëlkë aa yith, aa ye wɔ yiën freedom. So, kɔc can në cuɔlic, acï Bible acï lɛ̈k wɔ. Acï lɛ̈k wɔ ke buŋ ŋadï akuɔc, adhil a buŋ ŋadï, Acts of the Apostles, dutuuc. Ku ka tɔ̈ yadë buŋ Yithaya. Aluel kɔc can në cuɔlic aa ɣɛɛr tïŋ. Acïn ë luäk ke bɛ̈n ënɔŋ keek. Acïn ë luäk ke bɛ̈n ënɔŋ keek. Yeŋö kë cï Bible lueel? So kɔc ke cath cuɔlic, acïn ɣɛɛr ke bɛ̈n ënɔŋ keek. So keek acï ber ba cath në cuɔlic, yïn raan cï Nhialic gam, ku yen ke lueel John, bäk ke nɔŋ ku mɛt. Alueel John, raan cath në cuɔlic, ku ye jam cath ɣɛɛric, ee ke raan cï rɔt dhom. So, na ye la luɛɛk, ku lɔ piŋ wɛ̈t Nhialic, ku lɔ bɛ̈n bï, ku bär ku cath ë käk piny nɔm yic, ke yïn, yïn cïn mɛt wën Nhialic. Kë yïn nɔŋ mɛt wën cuɔl. Ku ke yïn dhom rɔt. Ku ke ka yoku ke lueel, acan bï ë wɛ̈t Nhialic. Acu lueel wu yïn, yïn loi ke kaka. But akɔɔr bï tɔ̈ yïn nɔm. Akɔɔr bu nyic wadhia. Ana dɛk na ye lueel wu ye Krithano. Krithano ye Bible lueel followers of Christ. Ke yïn, yïn cath në ɣɛɛric. Krithano cï Nhialic gam në gam adöt, a cath në ɣɛɛric. Ku na cɔk cath tën cɔk bɛ bɛ̈n, or cɔk kɔc bɛ la tooc, bï la tuɔ̈i kɔc, ku bï yï bï kɔ̈ŋ nɔm, ku bï yï bï riëth, ke ka cï gam. Ku ke yïn cath në riɛɛr de Nhialic yic. Ë kënë, ë cuɔl, ë cï kë ye cuɔl ë darkness. Cï man në cïn ye lueel, ayoku, na ye cath në cuɔl, ë cï cɔl darkness, ë thoŋ Liŋlith cɔl darkness. Darkness, të col. Alëu ba lueel ëlä, ben rɔt ŋäc piŋ apiɛth. Akɔ̈l ruɛɛr, ayoku tïŋ wadhie wɔ kɔc daai. Ku akɔ̈l, yïn yï cök tïŋ të ciɛth yïn acan aɣer, piny aɣer. Yïn yï cök tïŋ, kë bïn kɔ̈th aye ŋaath, yïn nyic të leer yïn thïn. Ku yïn kakun kɔɔr ba ke looi, aye ke looi. But ɣɛn ɣɔn kuɔc ɣɛn käk Nhialic, akɔ̈l ë atam lueel, oh, yen ka piny ë run, ku an lɔ ka cä, an lɔ ka cien la ke looi, ala ke looi. Ku yen ke ya cɔl yen ye lon akɔ̈l kënë, ye tök. But akɔ̈l anɔŋ lon dïït ë tɔ̈. Lon dïït ë tɔ̈. Wäär cän la thukul yic, guɔ la kueen, man adë akɔ̈l. Ku mɛɛr ëmɛn ku liu akɔ̈l, ke kë tɔ̈ pinynhom ëbɛ̈n ë thou. Agut cï wɔɔk. Në ŋö akɔ̈l? Yen ke tim, yen ke tim ke ka cilkä. Yen ke ka yen energy. Tim acï lëu bï dïr të cïn akɔ̈l, acï lëu bï cil të cïn akɔ̈l. Acï lëu bï cil të cïn pïu. Ku ka luel a deŋ, deŋ acï lëu bï tueeny të cïn tim. Because tim anɔŋ energy ya akɔ̈l yen ke. Ku ka nɔŋ kë ye ke looi ye deŋ cä tueny. They participate ë tueeny ë deŋ. Cï manë Sarah, Sarah yoku piŋ manë. Sarah acïn tim. Ku nɔŋ deŋ ya ke piŋ ke tueeny thïn ë Sarah acïn tim. Deŋ acie tueeny Sarah, because acïn tim. So tim anɔŋ luɔi. Ku ka akɔ̈l, yen ke ke yen energy. So tim ŋadï akɔ̈l, ë kɔc, anɔŋ power in this physical world. Ë pinyden tɔ̈ wɔ thïn. Akɔ̈l anɔŋ riɛɛr. Na liu akɔ̈l, ke tim lɔnden ye ke looi acï be lëu, ku ka thou. Na thou tim, ke lai cam tim acï ber pïïr, ku ka cïn kë cam ka. Këriëëc ëbɛ̈n athou agut cï wɔk wɔ kɔc. I'm not saying that Nhialic can do anything, alëu bï këden kɔɔr bï looi looi. But kënë atɔ̈ ya. Ya, Nhialic alëu bï deŋ cä tueny Sarah cï kɔɔr en en. But kënë acuk piŋ wëya. Yecu Kritho, Nhialic ë ɣɛɛr. Nhialic ë ɣɛɛr. Ku Yecu Kritho yen ke pïïr. Ku yen ke ɣɛɛr. So there is life in the light. Kɔc cath në ɣɛɛric, aye kɔc pïïr. Kɔc cath ë cuɔlic, aa kɔc tɔ̈ ke ke cï määr, ku ka tɔ̈ ke ke cï thou. Yen ke të lëu bän luɛɛl thïn at this point, that ɣɛɛr ë muhim arëët, buk cath në ɣɛɛric. Ku aluel Bible, na ciɛthku në ɣɛɛric, ke rɛɛcda anyiɛɛi. Ke rɛɛcda anyiɛɛi. Ku na cï rɛɛcdu nyaai, you have already, yïn cï päl kärɛcku. Ku ke yïn, yïn cï ber tɔ̈, ke yïn cï thou. So buku bei në cuɔlic. Ëmanë, a yɔ̈k raan ëmanë ku lueel alä, yïn ca yiën ɣön, jɔ yiën baai ɣön nɔŋ ë ɣööt ke 10, ku ka col, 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 mut, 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 mut. Ku lueel arɛ̈ɛ̈r ë thïn. Ke yïn, kë tɛ̈n nɔmdu ë thaa, Nhialic ë nyic yïn. Because cuɔlde Acïn kë lëu ba looi. Ke yïn tɔ̈, ke yïn cï nɔm diäŋ, ku yïn tɔ̈, ke yïn kɔɔr ba dɔc bɛ̈n ɣɛɛr yic. Ba dɔc kër tëër. So yöŋ yok looi cuɔl yic. Yen wɔ röt nuan bu cath cuɔl yic. Ku aye Nhialic aye lueel, ka ye kë cɔɔl, kë ca lueel ba looi, aca ba looi. But God say he will. Ë ka kuɔn ke piny nɔm tënë ke, ke ka yen wɔ ke dɔc ya react. Ɛn cï lëu ba tɔ̈ cuɔl yic ku kar bï. Ku na luel Nhialic bär bei rɛɛc yic, ke yïn nuan kɔc thïn, ke yïn nuan kɔc thïn, ke yïn nuan kɔc thïn. But të luel Nhialic ka yek cɔɔl bï ciën luk ke kööl ciën. They do this because they think acïn kë bï luɔ̈i keek. Atɔ̈ buŋ Ecclesiastes. Yek cɔɔl man adë ke Nhialic, acïn kë bï luɔ̈i ke. They continue to do that. But të luel Nhialic no, kööl ciën they will see. So dɔcku bɛ̈n bei në cuɔl yic. Wɔ ke tɔ̈ wɔ cï ke mai thijin yic. Thijin de rɛɛc, wɔ ke ya luɛɛk ke rɛɛc. Go Yecu Kërtho go bɛ̈n bï ku lieu thijin thok, ku lieu, ku luel bäk bei. A lɔɔr man ë thijin dïït tɔ̈ tënë, nɔŋ thijin dïït tɔ̈ tënë America. Cïn kɔc mai. A lɔ akuma man ë leer ku lieu thok ku luel bäk bei wedhie wec ke lony, ke raan bɛ̈n abï bei ke kat. Ku Nhialic ke wɔ yɔ̈ɔ̈k, we cï ke bɛ̈ɛ̈i bei Yecu Kërtho, we bɛ̈ɛ̈i bei në rɛɛc yic. Yen pälkï cath de cuɔl yic, bäk ke në ɣɛɛr yic. Ke wɔɔk, ke ka ke piny nɔm ke duku ke ca jɔt wɔɔk, ku ke buk ke dɔc a piŋ, ku ke buk ke dɔc a looi, ke buk ke dɔc a dhuk nhïïm. No, aka ke Nhialic ka kɔɔr ben wɔ ke dɔc bɛ̈n thïn. Cu röt bï a dhom, cu bï a cath në cuɔl yic, ku luelku wɔ tɔ̈ në ɣɛɛr yic. So mɛt, luel Nhialic de pan nhial, na cïn mɛt, ë ka cïn cath në ɣɛɛr yic aliu. Ku na cïn cath në ɣɛɛr yic, ë ka cïn pɛl awɛɛc aliu. Mɛt ë cɔl fellowship. Ku mɛt aye thoŋ Lëŋgëlith aye cɔl partner, partner, ba ya partner kenë raan, or ba ya agree, ba ya agree. En ke yen Bible ë lueel, ë lëu bï rɔt cu lëu, ba cath cuɔl yic, ku lueel yïn nɔŋ mɛt wën Nhialic. Acï rɔt lëu. Alueel Bible, alueel ë lëu bï kɔc ke rou cath ke ke kën mat. Acï rɔt lëu. Aya dhuɔm. So dun ku röt ca dhom ke. An aya kɛn cï dhom. Cï dhom. Ya lueel ku lueel lɛ ɛn mɛn, an lɔ kanitha. An cï Nhialic aca gam. Ku la bɛ̈n bï, bɛ̈i ku luɔi ka cïn luɔi keek. Ku lueel an lɔ pan nhial. Ku ta cï nyïïr ɣɔn ya bɛ̈ɛ̈l, ë lueel aka röt juiir, ku ka lueel ke lek pan nhial. Ku yöŋ yen kënë rɔt looi ya, aya dhuɔm. Ke yɛn ë lueel ku lueel an lɔ pan nhial, a tak anɔm yöŋ yɛn ë lueel ya, ë ka liu. Acï bɔ̈ anɔm. Because acïn kë piɛth ya looi. But aya lueel an lɔ pan nhial. So mïth akäckuɔ, adhuɔm de jɔk atɔ̈. Kanitha kuɔ acuk ke puɔl ëmën, especially wɔ kɔc tɔ̈ ɣeer. Acïn raan bɛ la luɛɛk. Ku ka luel aluak ka muk ŋɛk, ku ku ka luel aluak ka yï ŋɛk atɔ̈ thïn, ka luel ŋɛk kɔc atek ke yï, ku luel ŋɛk yï ŋɛk ke ka yïn ëlä. Ku ɣɛn cï lɔ luaŋ ë muk raanë, ku ɣɛn cïn Ku luel ë woi, cath ɣɛɛric. Ayeku kek ka ke looi woi cath ɣɛɛric. Na yeku wɔ röt thii, wɔ cïn fellowship aliu. Fellowship aliu, woi röt dhom. Mät kenë Nhialic aliu. Enok aluel ke jɔr Nhialic ɣɔn because enɔŋ a friend of God, enɔŋ mät because of his fellowship kenë Nhialic. Ku Nhialic go bɛ̈n bï ku jɔr këden lɔ ke kën thok. So mät ë muhim arëët, ku naŋ fellowship. Ba naŋ mät, acïn mät, acïn agreement. Ka cïn yïn cï cath ɣɛɛric. Ku rɛɛc acï wak. So wɔɔk, na ca cath ɣɛɛric, cï man ciɛth yïn ɣɛɛric, ke yïn, këdun ye looi, aca rɛɛc looi, ke yïn wak. Ca rɛɛc looi, ke yïn wak. Because acï Nhialic acï lueel ënhial, acï Bible acï lueel, acï lueel, acï Bible acï lueel tënë ku lueel ëlë, na yuku kärɛckuɔ gam, ke naŋ adöt, ku ye lajik. Ke naŋ adöt ku ye lajik, ku ye kärɛckuɔ puɔ̈l, ku ye wɔ waak piɔ̈ɔ̈th ke col bɛ̈n. Tïn wɔ kärɛckuɔ gam, ke Nhialic is faithful. Ku ka pɛ̈l wɔ kärɛckuɔ, ku ke wɔ waak piɔ̈ɔ̈th. So käŋ ke rou atɔ̈, cän de ɣɛɛric, ku mät, ku ba kärɛcku gam ë Nhialic nyin. Na yeku cath në cuɔlic, ke wɔ kën kärɛckuɔ gam. Ku ke wɔ kën röt waar. Nhialic de pan nhial. Yes, Yecu Kritho ë thou. Ke kɔc kɔ̈k lueel ke thou, ku ke rɛɛcda acï nyaai, ku wɔɔk ëmënë, acïn kë ber tɔ̈, acïn kë rɛɛc nyaai. No, aluel Nhialic bï Wënde gam, gam adöt, bï cɔl piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic, bï bï cieŋ kenë wɔɔk, bï gam. Ku buk rɛɛc puɔ̈l. Aa kɔc ke ka thiëc, ŋadï, ke ka thiëc Petero. Ɣɔn cïn Petero wëët, gokï lueel, Petero, ayöŋ buk looi bï wɔ luɔk, yöŋ buk looi. Go Petero go lueel, wɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th. Ë ba jäl, ba yï piɔ̈u wel në rɛɛc ë ciɛth thïn thïn, ku cï be dhuk thïn. Yen ke wël piɔ̈u. Rɛɛc ë ciɛth thïn thïn, ba puɔ̈l, ba cu wël ë kɔ̈u, ku cï be cath thïn. Ku cɔl yïnɔm ca yor. Gam Yecu Kritho ke duluäŋdu, ku cɔl yïnɔm ca yor. Ku yïn bï miɔɔc jɔŋdït lajik ke ba jäl lööm. Ke wɔɔk wɔ ye lɔ ku pälku, ke cïn e lueel awɛlkë wepiɔ̈ɔ̈th, aye lɔ yoku lɔ ku wanku, ku riŋku le wɔ yöör nhïïm. Ku lueel an cï Nhialic gam. Yen ke kë ca looi en. Ɣɛn Ayak, ɣɛn cï jam kɔ̈k kɔ̈k. Ba na tɔ̈ thïn ke kɔɔr ba piŋ yadë kën. Riŋ bï la yöö nɔm. Ku luel an cï Nhialic gam. Ku lɔɔr ku päl, kë yen e lueel, awɛlkë we piɛth. Pälkë cɛn de rɛɛc yic. Ayoku la waan. Ku ye kërë yoor nɔm, yen ë lömku, ke ye këdït, man adë, ke Nhialic acuk gam. So Nhialic anɔŋ käken ye ke lueel ben wɔ ke cath thïn. Nɔŋ käken ye ke lueel buk ke looi. Cï man ɣɔn yen jam ku lueel Abraham, yïn ba thiëëi, yïn bï naŋ kuat. Ku le ka piɛth ka thiëëi, bï ke ŋadï nɔŋ Abraham, ku lueel yïn, të ciɛth yïn, ke yïn la car, ku lɔ jik. So na cï Abraham tom lueel ɣɔn, oh, ka cï Nhialic cï lueel bɛ ɛn thiëëi, wala ɛn raan cï thiëëi, ku jël cath ke yïn jël nɔm ŋäär nhial ɛn raan cï thiëëi, ku ɛn bï naŋ kuat, ku ɛn bï naŋ ŋö. Ku ciɛth dhiɛc kë cath cuɔlic. Adhuɔm. But kë cï Nhialic lueel yen ka cï bï looi. Ë bï cath kë la car Nhialic nɔm. Lueel ke bï cath kë la car, kë cï Nhialic lueel bï looi, acï bï looi. So nɔŋ ka ye Nhialic ke lɛ̈k wɔɔk buk ke looi. So akɔɔr buk ke kɔn ya looi, ku buk jäl kë cï Nhialic lueel bï looi wɔɔk, buk jäl thiëc. So yïn cï këdun cï Nhialic lueel ba looi, acï la wan ku lɔ riŋ nɔŋ Nhialic ke ca lueel la kuec, ca lueel la kuec, ku yïn päl kë cï Nhialic lɛ̈k yïn ba looi. So wɔɔk, ke kakë, ke ka yen wɔɔk ke Bible share, ka cï Nhialic ke lueel, lueel abuk ya cath në ɣɛɛric. Ku na yoku cath cuɔlic, ke wɔ röt dhööm, ku yic aliu në wɔ yic. Ku ka lueel abuk rɛɛc dai, buk rɛɛc puɔl. Ku ka lueel abuk kärɛc kuɔ buk ya gam Nhialic nɔm. Ke wɔ jäl ke waak. So, Nhialic ë jam, ke buɔ̈kë aa jam ë kɔc cï Nhialic gam. Ku na ca Nhialic gam, ke yïn, ke kakë aa ciɛth yïn ke thïn, ku ka kɛ̈c yïn ke thïn. Ku na nɔŋ kërɛɛcdun ca guɔ looi, ke yïn thiëc Nhialicdu, ku bï päl kärɛcku, ku ka luui yïn. Walk in the light, because Nhialic ë ɣɛɛr. Riɛm de Nhialic aca ja ë nhial. Acïn päl awɛɛc aliu të cïn riɛm cï kueer. So riɛm de Wën de Nhialic ë very important arëët. Ku yen ke cïn wɔ pur në yen. Forgiveness of sin. Acuk piŋ yadë, ku yen ka yen lueel awɛɛc kuɔn abï ke päl. Ë Nhialic ëtök, yen ke wɔ forgiven, because yen ka cuk luɔi rɛɛc. Aca rɛɛc looi, ke rɛɛc aca luɔi Nhialic. Cï raan dɛ̈ ca luɔi. Aca luɔi Nhialic. Whether looi lɔŋ thïn, wala looi lɔŋ bï kɔc tïŋ. Anɔŋ kɔc kar kutkut lek käŋ looi cuɔlic. Ku luel kän thian rɔt Ayak. Ca kɔr bï Ayak tïŋ ke luɔi. Ku lɔ kudu looi cuɔlic. But acïn kë ca looi. Nhialic ë ka ca luɔi rɛɛc. Aca Ayak ca luɔi rɛɛc. Nhialic ka ca luɔi rɛɛc. Aca Ayak ca dhom. Yïn cɔk ka dhom, but Nhialic akën dhom. So Nhialic de pan nhial kɔɔr bï wël ke ya piŋ, ku ya can në löŋ ke yiic, ku buk këde ya looi. Ɣɛn acï naŋ nazla wäär. Alɔ ɣɛn kën la luaŋda. But Nhialic ë lɔnde looi, ɣɛn dhia can ɣaal, ku ɣɛn ë riɔ̈c në ciɛ̈t kan bï ɣɔɔl. But ɣɛn kën ɣɔɔl. So I thank God so much. Thank you, wek kɔc cï lɔ̈ŋ ɣɛn. I'm feeling much better now. So kënë yen ke kaar ba bï share kënë wek, wek mïth akäckuɔ. Ke raan ë ke jam, luel an cï dak ë cieŋ de rɛɛc, an cï ya luaŋ de rɛɛc të nɔŋ där. But aca piŋ, man adë ke ka nɔŋ nyɔŋ cï thou në Calvary. Aluel an cï gääu an dɔc la. Dac kë bɛ̈n. Come to God. Dac kë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Abï we bï kony. Duɔ̈kkë luɛɛk ca näk kɔc. Ku duɔ̈kkë luɛɛk ca näk wɔɔk. Ku duɔ̈kku ka thiek ɣaac thaa thok ëbɛ̈n ke cuk ke lëu. Abuku nɔŋ Nhialic. Because këriëëc ëbɛ̈n, kë piɛth ëbɛ̈n ayeku yök nɔŋ en. Nɔm lääu ayeku yök nɔŋ en. Wël piɛth ayeku yök nɔŋ en. Pïïr ayeku yök nɔŋ en. Ee wɔ käu në ka thiek kɔ. Ke wɔ gël në rɛɛc. Cuɔl acïn kë lui wɔ. Cuɔl ë kɔc yen cöör. Ku cath ë cuɔl ë cak tɔ̈ ke cï cɔɔr. Cath ë muɔ̈thda, cath ë muɔ̈th ë juɔn yen ë luel piny ë cuɔl ë lɔ ke la mut, cath ë muɔ̈th ë da ku tïŋ man bï në cök tïŋ. Cï raan cï cɔɔr. Yen ke cɔɔk wɛ̈t de Nhialic. Rɛɛc ë kɔc yen cöör. Yïn cie daai. Cï yïn yen nyic, yïn cïn wisdom. So buku nɔŋ Nhialic. Nhialic anhiaar yïn, ku Nhialic anhiaar ɛn, ku ke willing bï wɔ päl kärɛckuɔ, ku ke willing bï wɔ waak, bï wɛɛr pak, bï la car. Bï ya mïthke, bï ya dit, bï ya dit, bï ya heir in the kingdom. Kënë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wëëtda abï kɔ̈ɔ̈c ëtënë. Nhialic de pan nhial, anɔŋ kë ca lueel, ke cie kërë piɔ̈nde, ke päl ke ɛn, ku an Nhialic thiic bï päl ɛn. Ku na nɔŋ kë piɛth ca piŋ, ke yïn thiic Nhialicdu, bï yï juak. Cööl piɔ̈ndu yic, ku yen ke bï kony, ku yen ke bï lɛ̈k. So, wɔk, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku lɔ̈ŋda, wɔ bï lɔ̈ŋ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn, Baba, wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r yïn ca dhuɔ̈k alɛɛc, Baba. Në ke wël piɛthkun ke yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Wëlkä, aye wɔ wël ke pïïr. Cuɔm ke wɔ piɔ̈th, Baba. Cuɔm ke wɔ piɔ̈th. Cɔk wut ku cɔk ke lɔ bï ke cï thiäŋ, Baba. Në ke wëlkä ku thiɔ̈ŋ ɛn ya. Gël awut ku yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm, ye tɔ̈ wën keek thaa thok ëbɛ̈n. Nɔŋ ka ye teer kenë wɔɔk, Baba, ye yïn tök yen ka yen wɔ röt gɛi ënɔŋ en. Yen ke wɔ kony, yen ke du luɛk, yen ke our Savior, yen ke our healer. Acïn raan dɛ̈ tɔ̈ lë bɔ̈ yen ke kaka, ee yïn tök yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Aläŋ Baba, na wut ku bec, dɔc keek yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Aläŋ Baba, kɔc cath cuɔlic. Yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm, yïn ke ɣɛɛr, acïn raan wɔɔk lë bï ke kony, ee yïn tök. Kony wɔɔk wɔdhie Baba, kɔc cï cɔɔl piɔ̈thken yiic, yïn Yakoba Nhialic dït. Kuɔny keek. Kuɔny ɛn aya. Nɔŋ ka ciɛn ë nuan. Ku ka ya nyic man yïn Nhialic ë lɔ̈ŋ piŋ. Kuɔny ɛn ku kuɔny awutku, ku gël keek, bless them, Baba. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, wɔ wëda ë kɔc tënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Bye bye.